Apni khan para GPay use kuri ase, nohole ba Paytm use kuri ase, nohole ba apni khan laga bank account ke link kuri kena thaka mobile number para apni khan Instagram khuli kena ase, Facebook khuli kena ase, nohole ba email khuli kena ase, nohole ba YouTube channel khuli kena ase koile toh, etu video toh apni khan nimite ase. Ketiaba moi khan Play Store para apps khan download kuri kena use kuribo. Besi bhag toh free thaki hoile bi kunba toh moi khan subscribe kuri kena use kuribo laga thaki. Aro moi khan etu ketia subscribe kuribo, etu toh apni khan moina ke 1 taka dibo laga, 2 taka dibo laga, nohole ba ek moina ke 500 dibo laga, nohole ba ek saal te 1000 dibo laga thaki. Aro etu ekla nohoi kena kunba para ekta link banai kena apni khan para etu link te jai kena subscribe kuri dise koile toh moina ke 2 rupees, 3 rupees, nohole ba 5 rupees, nohole ba 100 dibo laga thaki. To moi khan by mistake para etu ke ketia dabai dibo, etu ke ketia subscribe kuri dibo, aro etu poisa katibo la time ketia pongchibo, moi khan ke eku permission naloi kena moi khan laga account para automatically poisa toh kati jai. Etu para aji moi apni khan ke koi dibo, apni khan etu khan toh subscribe kuri kena ase na nai, apni khan la account ke kena check kuribo, aro subscribe kuri kena paise koile toh apni khan etu toh kena cancel kuribo, moi pura dikhai dibo. Etu para apni khan video toh skip nakurina sai dibi. Etu khan nishina para bachibola apni khan ki kuribo lage koile toh, eke Play Store ke jai kena Paytm download kuri lobi. Ena download kuri na apni la bank logot te link kuri lobi. Ena link kura piche te etu Paytm khulibi. Khuli kena ena Paytm khula piche te etu corner phale apni khan la naam dikhai dibo. Apni khan ki laga naam para use kuri ase. To etu corner te naam dikhi ase na, etu ke dababo lage. Ena daba piche te alop niche te ahibi. Ena aha time te apni khan ke ena ekta dikhai dibo. Automatic payment dikhi ase na? Etu ke chabi. Ketia apni khan etu ke dababo, etu nishina ahibo. Apni ke automatic payment toh kot kot jaga te kina bunai kena ase, sob etu ke show hobola ase. To apni khan para etu kati dia nai, etu stop kura nai koile toh apni laga permission naloi kena apni la bank para poisa anytime katibola ase. To etu rukhabole kot jabo lage koile apni khan ekta wala ke jabi. Jai kena apni khan etu ke dikhi ase na? Ketia apni laga time pongchibo, takhan para 499 rupees toh anytime kati lobola ase. Apni la permission bi nalobo. To apni khan etu kinika stop kuribo koile toh, etu khula piche ke niche te ahibi, ahi kena apni khan etu dikhi ase na? Cancel automatic payment, etu ke chabi. Chai kena apni khan etu para kila reason hoile bi dibole paribo. To etia karne kila reason lobo moi khan, not satisfied with the service, etu wala lobo de. To etu ke dababi, etu ke tick kuri lobi. Ena kurina niche te process dikhi ase na? Etu ke dabai dibi. Ena daba piche te niche te cancel automatic payment dikhi ase na apni khan? Etu ke dabai dibi. Aro cancel automatic payment aro dui bar dababo lage, dabai dibi. Etu piche te etu ke apni khan GPay use kuri ase koile toh apni khan GPay use kura time te apni khan password toh ki di kena ase etu dibi. Etu di kena khuli dibi. Ena kurina dabai dibi. Etia cancel hoise, dikhi na? Automatic payment cancel. Etia toh takhan para apni khan laga bank para apni khan la permission naloi kena poisa katibole naparibo. Etu para etu nishina information khan pai thakibole mon ase koile toh apni khan moi laga YouTube channel te subscribe kuri dibi, share aro like bi kuri dibi.